leaga ua i ai le maua sitiseni Niu Sila. Ona o lea ua faailoa mai i le Palemene Niu Sila le tulaga ua i ai ia sailiiliga ma le ripoti o le Komiti Faa-Palemene lea sa sa fai ai a tatou talosaga ma tatou submission e pei ona faataunuu mai ai i Aukilani nei. Ia, ae le gata i lea, a o le tele foi o e sa sainia pepa e lagolago ai le mau mo le sitiseni Niu Sila mo tagata Samoa. O le faaaliga la na aumai ananafi, Tofilau atonu ua e maua faaaliga ua aumai ananafi, o lea ua talia i se atoaga ua fulisia faatasi ia lenei Komiti latou te taliaina le talosaga e pei ona avatu e lagolagoina ai ia le toe faafoi mai o le sitiseni Niu Sila mo e fananau i le va o le 1924 ma le 1949. Ia, e i ai nai aioiga e vaapiapi le fai, le faitotoa lea ua tuuina mai, a, Tofilau, e vaapiapi. O le mea moni, sa tatou talosaga ma lagolagoina Ia le gata i tagata e fanau i totonu o le piriota lea, 24 i le 49, a o latou suli, ia maua le sitiseni a latou suli. Ia, po o le augatupulaga muamua ane. Peitai, o lo o aumai i le ripoti lea ananafi, mo le taimi nei, ia, ua aumai, e leai, e na o e lava fananau i le va o tausaga nei, Faapea ma latou suli pe afai na fananau i le va lava o tausaga nei. Lona uiga, e le o mafai ona maua se sitiseni Niu Sila mo suli fananau i le 1950 tau atu i le 1962 na tatou tutoatasi ai. Ia, ae o se tala fiafia lena o lenei taumafaiga na amata lava i le 2000, tausaga 2000, ia 2003, afio atu a Nae i Samoa, matou tuufaatasia ia ni saini se 100,000 lea na aumai e lagolagoina ai le taumafaiga lava lenei peitai e le i faamanuiaina. Ae ua ua faa-talosaga la e le faipule lea o Teanau, Teanau Tui, Tuiala, Tuiolo, faamalulu atu, Teanau Tuiono, lea la ua Ua mafua mai i lana pili lea ona toe laga ia le mataupu nei. E ui la o lea ua faailoa atu, faailoa mai ananafi e le i talia atoatoa le mea sa tatou finau ai, a o le mea taua lava i sa'u lagona, O le mea ua talia le faafoi mai. E lona uiga, ua faamanino mai lava i i, e i ai le mea sesē na tupu. O le tulaga la o lo o talia ai, o le faapea mai o le Komiti, o le, o le tulaga lea sa talosagaina e Teanau, ia faaleaogaina le, le Tulafono lea 1982, a o le tulaga lea o le a i ai, o le a avea ia le taliaina lea ae na ona sui, in other words, e taua o le Amendment Act lea la i ai, ae le faapea e faaleaogaina e pei ona talosagaina e Teanau. Ia, ma nai isi vaega e le o taliaina, a o le mea manuia ma le mea lelei, ua talia unanimously e le Komiti le talosaga. Ioe. Ma o le, o le se tulaga lea tatou te faafo'i ai le viiga i le Atua, aua e, po o le a lava, ae lea ua matala mai le faitotoa, ma e lea ua manino e i ai le mea sese na, na tupu mai. Ia, a o lenei itula, o lea sa tatou savavali i le, i savali ia na fai i Aukilani nei, sa tatou faailoa atu ia le taua o lenei mataupu. O le a sou lagona Tofilau? I, aua e lea o taua uma, e le i leva ona ta to foi le taunuu mai nei Niu Sila, ae ua tao mai lava ua lava le mataupu lenei. Faafetai Alma Maiava. Pau lava le mea ia te au, faafetai i o tatou matua, po o matua o tatou matua, o latou na na asaina le gasu, le lavelave ma le taumafai ina ia maua se manuia mo alo ma fanau i lenei vaitau. E ui i lea, tatou talia ia lupe o maunu, faafetai o lea ua ua taatia pe taoto mai i ataata o tauleleia, o lea ua fiafia. Aua foi tatou te taumafai e fosi le, pei o upu faaonaponei, fosi le maso, ae tatou ae lea manu ua ulu, lea ua toatele, toe lua nai parties ia, ae ou te talitonu o le a tali mai le Atua i le lagi ina i i o tatou manaoga, aua foi tatou te mananao ina ia fai loa ae aua le vavevave, a lea ua tali mai. Ia atonu o se aso o i luma tatou savalivali atu i le malae i lalo i Wellington i le fale paepae, ia, ona tatou maua ai lea o le tali atoatoa. Malo. Ae tapuai pea, lelei lava le sili lava le ta'i i lo le, e le sili le ta'i i lo le tapuai. Ma lou faaaloalo tele. Malie. Aua o le mea moni, o lo o i ai le manatu o nisi e faapea ua pasia le pili, ae mo le silafia, e leai, i le taimi nei e le faapea ua pasia le pili. O le tulaga lea ua i ai, ua aumai le ripoti a le Komiti Faa-Palemene lenei, o le Parliamentary Subcommittee, o lea ua latou aumaia le autasiga. Lona uiga, Tofilau, tusa o lea ua auau faatasi e i ai ma sui a le National, sa le i ai muamua le National, ae lea ua i ai faatasi ma sui o le, o le National i le autasiga la lenei, ua unanimously confirmed ia le latou report. Atonu foi o le tulaga ua mafai ai ona autasi, ona o lea ua i ai nai fetuunaiga. O le a matou faamanino, faamalamalama atili lea tulaga taua. Ae mo le silafia o le atunuu, i luga o le Facebook page a le Loa Bay Online, o lo o aumai ia faaaliga e ono e faatauaina ai ma faamanino ai vaega e ono o le o le tatou le ripoti lenei. O lea la ua la e faamanino mai pe afai tou te fia malamalama atili ai, a o nisi foi polokalame lumanai a le Moana Sausau, o le a matou auiliiliina atu mo le silafia o le atunuu. O le Blue Hearts sa avea o se vaega totino o le mau sitiseni Niu Sila o lo o taitaiina e le Afioga ia Anae Arthur Anae. Sui Taitaifono ai Aupito Seal, William Seal. Sui Taitaifono ai foi ia le Afioga ia Tofilau Nina Kirifi Alai. Ia, ae failautusi ai Seiuli Tone Peseta. Lea la e avatu le faamalo a le Blue Hearts aua le tou taitaiga o lenei faamoemoe. Malo! Tau masina e tele o le la laina ma le timuia, ae sa le faavaivai. E i ai foi le dinner sa tatou i ai lata lea toa tuanai atu e le i leva. O se aiga faapitoa sa fai ma ave ai le faaaloalo a le mau sitiseni agai i le faipule Lalotoga po o le Kuki Airani. Sa ave i ai ana meaalofa ma faailoa i ai le agaga faafetai mau sitiseni ia avea ai matou ma sui o le atunuu e faailoa ai e le o e le o a foi mama ia tatou le taua o lana galuega na fai. Ia, ae o lenei foi itula Tofilau, e avatu le momoli aloaia le faafetai tele i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ioe le alo a Malietoa, i le naunautaiga e auai i le taimi sa faatino ai submissions i inei i Aukilani. A ea Tofilau, e manatua pea ona tatou te iloa na malaga mai a si toeaina e le o atoatoa le malosi. Peitai, o lana auai i totonu o submissions nei, matua lagona, matua lagona e faipule uma sa i ai i le komiti lea, le taua o lona susu mai. Ioe, e taumafai mai lava i, mai le afe ina ia auai ma faailoa, ma ou te talitonu sa faatauaina i lena aso a, ia, Faavele lava le saunoaga sa faatauaina. Na oo mai lava ma saunoa i luma o le atunuu, faatasi ai ma nai isi foi tamalii o le atunuu, o loia Samoa, ia ma tagatanuu ua sitiseni i inei, aemaise tupulaga, le fiafia ina ua amanaia lenei susu mai o le tatou tama ia Tuilaepa, ia ma nisi foi o faipule e pei o le sa lagolago i ai ia le Sui Taitai, ia ma faipule ma tamaitai sa auai o le o faipule tamaitai. O le agaga fiafia lea ona ua lagolagoina faatasi ai ma i tatou e fou mai i inei i lenei atunuu. Ma lou faaaloalo tele. Ia, o lena e sao. O lea sa malaga mai foi le afioga ia le Tofa ia Fonotoe, Meredith, Pia Meredith, ia ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai, le Tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ma e ese le lagona sa i ai, pei e ua lagona i nei aso le faatauaina tele e le Itu Agai ma le lagolagoina o le mataupu e pei ona i ai. Lea la e momoli atu ai le faafetai tele. E faapena foi le momoli atu le faafetai a le Blue Heart i e uma sa fesoasoani, sa togi ma e pei o le afioga ia Lua Manuvae, Lua Manuvao Katalaina Sapolu, malaga mai lava i Lonitona, ma sa ia tapenaina le submission a le mau sitiseni. Matua lagona lava ma molimauina le anoa o lea tapenaga sa ia faia. Ia, ae e i ai isi polokalame lumanai o le a atili ona talanoa atu ai ma faamanino atu ai le isi laasaga, ae o lo o tapena le mau sitiseni faatasi ma nisi sui o le tatou Faalapotopotoga Blue Hearts aua le malaga atu i Wellington mo le faitauina lona lua o le Tulafono lenei po o le second reading. O le second reading lena a pasia ona laasia loa le third reading. O nā tulaga uma o le a faalauiloa atu e le Moana Sausau ia po o le Bay Moana Podcasters i polokalame o lumanai. O le isi mataupu, upu, ia, o maua ma Tofilau ma nisi o sui foi o le tatou Blue Hearts, sa matou malaga i Sini i le vaiaso lea na tuanai atu, aua foi le tapenaga tele a le Vaega Faaupufai i Sini, Ausetalia, ia ma mafutaga i isi foi sui o mafutaga i totonu o Ausetalia pei o Brisbane ma Melbourne. Ia, o, E maoae foi le polokalame sa faatino. E le gata na o le, e le gata o le dinner na fai i le Aso Faraile, ia a sa faatino le cruise po o le tietiega i luga o le vaa i le Sydney Harbour, ia o taumafataga foi i luga o le vaa, ia o nisi o tatou faatoa oo i lea tulaga, ae Sa manaia ma matagofie tapenaga uma. Ia soo mai lea i le Aso Faraile ma le dinner, ia o le Aso Toonai sa faatino ai le ava, feiloaiga ma nisi tulaga. Ia se i oo mai lava i le aiava sa faatino foi o le dinner. E momoli atu la le faamalo ia i le Afioga ia Toleafoa faapea Ainuu o e o lo o faafoeina le Maota o Viiga, o se alaleo foi ua leva ona silafia ma lagolagoina e le tatou atunuu. Matou te faamalo atu ma momoli atu le matou faafetai tele i le agalelei sa faaalia mo le mo lenei foi Faalapotopotoga o le Blue Hearts. Sa tatou fiafia faatasi, faamavae, ia, ma le faamoemoe tatou te toe feiloai i se aso. Ae mo le taimi nei, ia o se faafetai le auau lena, auā le le manaia ma le matagofie o tapenaga sa i ai. Sa matuā tou siia i luga le Vaega Faaupufai, ma e ua maumauga ai a tatou mafutaga, aua e moni lava, a leai nai mea faapea, e le maua nai mafutaga ma tatou uo ma aiga ma e o lo o lagolagoina le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP. Ah, yeah. Ia, malo lava. Ia, o le faafetai foi lena e faapipii atu i le faafetai ua e siitia, ia, Brisbane, Sydney, Melbourne, ia, ma le viiga, le Maota o Viiga, faafetai, faafetai i le tou faaaloalo. E le, e, o mea uma matou te o i ai, o le laumata fiafia, nai tinā matutua, nai tamā matutua, faafetai le ava faatupu, ia, e le, e le tuua i lalo le faaaloalo. Malo. Tamalii ma failauga, tupu ma ee, ia, tausala o matutua, faafetai, faafetai tele lava mo faaaloaloga faatutumu e le Atua le sosia ma le minominosia i mea ua faagaogaoina. Faafetai ma le mo le avanoa. Malo. Ia, Samoa e, o le tatou polokalame lena o lenei aso. E ui lava, tulou lava a tou faalogo mai i le leo e le o atoatoa, ae ua le mafai lava ona tuua le naunautaiga ina ia faailoa atu ma faamatala atu ia nisi o mataupu sili ona tāua o lo o tutupu mai e aogā mo le paia e le tatou atunuu o lo o aumau i totonu i Niu Sila nei, aemaise foi fafo atu i Niu Sila ina ia silafia ai mataupu e tutonu i tatou tagata i le nonofo nei i Niu Sila faapea Samoa. Ia, o le upu masani e fai i tulaga o podcast faapea, faamolemole, like and subscribe. Ia, o omi ane le, le faamau lena e mafai ai ona e i silafia so o se taimi o le a, o le a avatu ai i luga se polokalame o le tatou Bay Moana Podcasters.